Selamat datai, selamat sangkai, selamat nemuai ba ruai channel Panggau Libau TV. Nyadi aku tu nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja baka paku sulur gelung baka tubu sulur rebung baka kulat sulur tuchung baka tenggang tampung bulang baka ijuk tampung penduk baka wi tampung tali baka rutan tampung dandan. Pechah periuk tanah, ganti periuk besi, charik labung batik ganti labung betawi, parai orang ke tuai ganti tubuh kami padam bulan ganti matahari. Ngambi ke bisi sama enggau kita au bala Iban ke bukai bala youtuber ke bukai endur bekunsi sebarang runding enggau penemu kena ngemansangka kitai. Ngangkatka pengerindu enggau penemu kitai dalam jaku Iban au nuju jaku ti standard. Ngangkatka pengerindu enggau pengangkun kitai ke sejarah enggau penatai bansa kitai, main asal kitai, cherita ensera lama-lama kitai. Ngangkatka penemu kitai dalam adat istiadat, pengawa rama, main asal enggau leka main Iban. Ningkatka penyerakup enggau pemanah kaul ati kitai sebaka sama. Ruai tu mega au endur alai tu mega alai kena aku mulaika pengingat ngiga bala kita ke lama-lama bala kaban bekelala enggau kita ke lama lalu bebakih bekelala enggau kita kaban ke baru. Nyadi enggai ke kita salah sangka penemu enggau pekara ke dibantaika ditu ukai ketegal deka ngayanka pemandai, pengelandik jauh agi ke deka mandangka pemisi diri tang semua tu endang ketegal pengerindu aku ke jaku bansa kitai lalu deka bekunsi ke sekeda runding enggau anak penemu ke bisi mega. Mimit nya dibagi sama mimit bisi sama dinga magang-magang. Nya alai aku ngarapka sebarang respon ari kita ti bisi ngetu mansa sangkai ba ruai ku tu sama teperindang sama belajar sama ngemetulka pangan diri. Enti bisi salah kita mega ngemetul sereta negur aku enggau manah ok. Laban ke selalu endang disebut ditangkan kitai ninting hari ninting kini-kini kitai bejalai sempama baka tu dikelala bungai ari kayu, dikelala buah ari langgu, dikelala basa ari penyiru, dikelala bansa ari jaku, bejalai betungkat ke adat tinduk bepanggal ke pengingat. Enti sema pekara ke dibantai ke ditu bisi ngemedih ke ati kita, aku minta ampun. Iya ke manah ambi ke chuan, iya ke teladan, iya ke jai tau dibuai ke tisi. Bah nama rita nama pengawa kita bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Enda berasai kena ke ujung minggu tu kitai deka nyambut hari Krismas. Ngagai kita ke ngintu hari Krismas, selamat ngintu hari Krismas. Taja pia aku baka selama merindang kitai enggau macham-macham cherita ke bisi dikunsi kita enggau aku. Au. Nang ruai tu sigi dibuka aku ngagi semua kitai ba Sarawak ditu enda ngira ba luar Sarawak din ditu sekali ke nya gawa benung bukai ti kita bisi cherita deka dikunsi tulis anjung ngagai aku ditu aku ngemansut bekunsi ke enggau bala mayuh. Sekali tu kitai bisi bulih siti cherita ari madi kitai Lester. Tuan polis kitai ke bisi bekunsi kitai cherita suba iya ke lebuh maya iya ke bejaga malam kena kachau antu nya. Ingat kita ke ba kenopi nya ke bisi meda burung ba atas kenopi nya. Ya nya. Nyadi ke sekali tu pulai baru ngagai pengawa sida iya ke bejaga ronda suba lebuh maya taun 2016. Utai nya semampai dikingat ke iya au enda ulih buai ari dalam runding iya. Dalam pun taun 2016 nya suba, kira ke bulan satu tauka bulan dua pia meh. Au laban maya nya iya tu tadi gawa shift lemai. Bepun gawa ari pukul empat nyentuk ke pukul 12 setengah malam lagi. Nyadi iya tu tadi begulai enggau siku bakih iya au lelaki iya nya tadi ari Sibu ke benama Kevin bansa Iban. Tuai wai semilan taun ari iya takah penuai iya. Nyadi seduai lemai nya dingkah orang ba roster merunda ba kawasan pesisir pantai ba Kota Kinabalu. Au ti sapa-sapa kala kin sangka nemu alai endur nya tadi laban sigi tebilang endur orang duduk meda aaa kati nama nya sunset lalu mayuh kedai-kedai ke bejual utai dempa sebelah nisi nya. Endur nya suba bisi airport lama tang enda dikena orang agi. Nama udah chukup jam seduai pan lalu pansut meronda baka selama. Musin-musin utai nya dia ba taman, ba rumah kawasan meronda tadi bisi mega seduai ngetu. Au ba endur ti patut endur duai ngetu laban deka dilawat seduai iya baka 7-Eleven, bank enggau utai ke bukai laban deka sain buku lawatan polis nya tadi nanda ke seduai iya bisi meronda. Kira ke urung iya pukul 8:30 meh nya tadi malam seduai ngetu makai ba kedai. Badu makai Lester tu tadi tuan polis Lester tu lalu nganjung laporan, laporan lawatan ba dalam group WhatsApp sida iya. Udah nya tadi duai kabin lalu berandau sambil nginsap teriak ngetat diri ke udah temu makai. Aaa enda lama udah nya jam ngalih ngagi 9:30. Seduai iya au dikenyit ke bisi siti tugas didinga iya dikangau dalam set portable tadi sida iya laban ke bisi laban iya Tuan Lester tu ke megai set portable tadi duai. Madah ke bisi orang telipon agi lumur 999 minta bantu ari sida ke bejaga meronda polis ke semak nya datai ke rumah au tang nadai madah ke nama semina minta bantu datai ke rumah kiya aja. Au nya nya tadi. Engka nya sida nya benung nya balat kachau din dawai nya meh sempat nya meh narai sempat madah kediri nama tadi tang location endur rumah nya sigi udah temu kitai mega nemu bala polis tu sigi canggih ti kena ai dawai. Nyadi Tuan Lester tu tadi enggau Tuan Kibin polis tu tadi ngena motosikal wai seduai ke meronda nemu kita kala kita meda polis ngena motosikal ke besai ku enda borak nya. Iya ke 250 cc nya oh nya lah gagai gagai nya pama nya mechut tu ai. Au seduai nya lalu beguai udah tembu mayar utai dempa lalu angkat lalu nyau nuju location ke dipadah ke orang nya tadi ari unit ari unit uhh opis nyin ngasuh seduai iya kia. Udah dipeda seduai iya dini alai rumah nya seduai iya nang sigi nemu laban rumah nya nang sigi selalu dipansa lebuh maya meronda malam. Nama. Lampu muto seduai iya, lampu ke bekebelik warna biru tadi pan lalu dipasang didup ke seduai iya. Bunyi muto ke bunyi polis tadi pan lalu pasang seduai perlu mechut ke rumah kin. Beguai-guai begaut tadi wai nangi ke orang din bisi nama-nama utai ti berat nyadi benung pantap kini orang belaya kini orang begugut kini laki bini nya din kai kitai nemu tu wai. Au datai seduai ba rumah endur ke dituju nya tadi. Peda seduai iya, tan nadai siku mensia dia. Dunya nya nya tepetang tegayam. Em ko Tuan Kibin laban ketuai agi. Nama rumah tu nya petang tegayam. Nama uji chek deh baru. Betul ti padah kita da opis nya rumah tu alai ke telefon tadi. Pia ko Tuan Kibin wai madah ngagi Tuan Lester tadi. Chek iya baru betul ga nya. Lumur uhh rumah nya lot rumah nya betul ga nya. Location tadi nitih ke nya betul udah sangkai dia. Uhh ti betul nurun meh tuan uji berati ke utai ke dalam gin. Engka nya sida belaya padam kelampu kini. Pia Tuan Kibin wai. Seduai lalu madam ke muto parking tisi jalai depa tunga mua ari rumah nya. Tang udah seduai nurun ari muto nya Tuan Lester lalu ngangau ke Tuan Kibin. Eii uji ingat ke diri baru maya tua nengah jalai besai tadi sebedau tua tama ke simpang kitu. Enda baka ke bisi meda lampu tu idup tua tadi ne pia iya. Ku Tuan Lester wai sambil muka helmet iya. Emm bedau ga aku tu rabun tang ingat ka aku tadi sigi terang lampu nya dibuka orang magang-magang. Tang tuat datai kitu nya petang tegayam utai nya ditu. Pia ku Tuan Kibin wai. Iih anang ngerunding utai nya aram engka sida idin benung beguna ke bantu ari tua. Ke Tuan Kibin laban Tuan Kibin tu tuai gari Tuan Lester tu duai Tuan Lester tu nitih ke aja iya mina ngauk ke aja. Nyadi maya nya pintu bilik besai nya telenga. Telenga nya tadi dipeda ujung bilik nyin. Ari bilik besai tu rembus ke ujung bilik kin dipeda nyadi pintu ujung bilik nyin telenga ga. Au nya ba nya tadi bisi lampu belakang ujung bilik nyin idup. Nya ke dipeda seduai au nya meh duai meda au tunga ari rumah belakang nyin wai nyu repa. Babas nyadi rumput nya tinggi tengah laman nya tadi rumput nya tinggi tisi nya tadi pun rumput nya tinggi lama enda ditebas orang. Rumah nya baka ke nadai orang anu diau sema ku jaku. Udah nya tadi Tuan Kevin enggau Tuan Lester tadi pan lalu muka baku muto seduai iya belakang muto tadi lalu ngambi pichit. Nyadi pichit nya tadi didup ke dulu pampul ngena jari wai ngagai ke kelu terang. Ngetis nguji ke pichit nya idup tauka enda. Nyadi Tuan Kevin idup Tuan Lester mega idup pichit nya tadi. Udah nya tadi Tuan Lester tadi lalu madah ngagi uhh keti ne nya sentral sida iya madah ke standby laporan menyusul baka nya tadi. Nyadi iya nya tadi minta bantuan ari anggota lain datai ngagi lokasi sida iya kiya laban nama laban endur rumah nya tak petang tegayam wai. Au nangi dua iya. Nangi ke bisi nama nama utai nyadi ukai kita nemu orang jai duai belalai sebelah rumput nya kini ngerejang duai merekuh ke duai malu duai lagi nya ti ke nangi seduai iya laban rumah nya petang tegayam iya ke seram seram gaya rumah nya. Lalu seduai iya mega minta bantu ari peronda ngena kereta M_P_V nya au selalu peda kitai baka kereta Honda Civic nya duai nitih ke mantu seduai iya ke iya. Orang ke beopis nyin pan lalu madahka laporan diterima lalu deka mesan ngagai sida peronda MPV nya enggau ngelangka pengelengkas nitihka seduai iya. Aaa keni tua tu tuan. Nama tua tu dulu tama ngechik kin sekali ke nya tua nganti bantuan datai sida peronda MPV nya lagi. Pia ku Tuan Lester nanya Tuan Kibin. Uhh kala ke tua udah tumu datai ngabas kin dulu meh tua. Enda dalah enti sida inya agi jauh kini sida iya nya. Pia ku Tuan Kibin wai. Ninga pia tadi Tuan Lester lalu ngauk ka aja seduai iya lalu nyediaka pistol. Sigi sedia pistol wai pegai ba jari kanan pichit pegai ba jari kiba. Nangi ne laban utai petang tegayam ukai kitai nemu orang jai pegai ke duku pegai ke kayu kini belalai sebelah rumput nya lagi nya tekan nangi seduai iya. Okey nama laban suba udah mega kala situasi nyadi baka nya dawai sida iya keti nama nya ngabas ba rumah ke bukai kala nyadi baka nya orang belalai sebelah nya. Nya tekan nangi ke seduai diatu. Aaa nama seduai pan lalu nyau. Belubah lubah lubah seduai iya. Au bejalai nuju ke dalam kin. Siku kiba siku kanan. Nyadi beketu ku runding seduai iya. Laban mua ari kiba mua ari kanan nya ulih sama nuju ke belakang kin ukai nengah dalam rumah tadi. Nyadi Tuan Lester. Mua ari kanan lalu Tuan Kibin mua ari kiba. Legi seduai iya betembung belakang din. Seduai iya sama bedau ngidup ke pichit. Udah duai semak din legi baru duai ngidup ke pichit. Baka nya ka nya tadi. Udah seduai iya deka nuju ke belakang kin baru seduai bela beperening pangan diri. Lalu sama meri segenil nagun kepala alai seduai sama ngidup ke pichit. Iya meh segenil udah diberi pichit pan lalu idup wai. Peda te terang mua ari sepiak kiba au tuan Kevin nya tadi. Tang masalah iya diatu penanggul iya diatu pichit tuan Lester nya tak ngai idup wai. Nyau ingat kita tadi aku nusi kita sebedau seduai tama ke dalam kiya pichit tuan Lester nya tadi diuji seduai iya idup ke dulu pampul ngena jari idup. Tang lebuh tama ke dalam bilik rumah ke tadi, pichit Tuan Lester tak enggai idup. Wai ngumba amai tekan enggai tekan enggai palu empala tadi gusak gusak enggai ga. Ati iya belabuh enda nyamai wai nadai ga berani nerejah enti kin kampung pueh utai nya babas nya repa nya dia enda bepichit. Nya meh Tuan Kibin tadi nyu degi degi dia wai enggai nyadi bejalai ninggal ke iya ari sepiak nyin meda enggai pichit enggai enggai idup. Udah nya. Emm Tuan Kibin pan lalu nyau ke sepiak kin. Au ngulih ke seduai sama sama bejalai meh nunga ari sepiak nyin ngulih ke lampu pichit Tuan Kibin nya tadi. Udah nya tadi seduai perlu belubah lubah bejalai Tuan Kibin dulu sambil nenggau kiba nenggau ke mua Tuan Lester dudi. Pistol nang sigi udah derais. Barang nama utai rembus legi deka nyerang keti nya malu sengemedis keduai iya pistol sigi meletup. Nya tadi. Benung seduai begadai gadai gadai seduai iya ke belakang kin. Bedau datai belakang din baru setengan meh seduai rumah tadi dia meh seduai iya lalu ngetu. Nama kebuah seduai ngetu laban seduai iya sama bisi ninga munyi orang batuk ari belakang din rumah belakang nyin. Tuan Kibin lalu malik Tuan Lester ke belakang, Tuan Lester malik Tuan Kibin ga duai sama peda pangan diri. Anang ingar tua ke Tuan Kibin engka nya bisi orang din ku iya. Seduai pan lalu lubah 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 seduai pejalai tadi wai nyidi orang nya nyubok orang nya. Engka nya tu orang makai dadah ngisap gam kini nyedia ku ati seduai iya. Kira ke bisi ngelima depa meh seduai iya ka datai ba belakang din. Dia meh Tuan Lester tu tadi bejalai enda berasai tepantup ba belakang Tuan Kibin wai. Tuan Kibin tadi pan lalu ngenyit ngetu enda bejalai agi. Nama kebuah Tuan Lester tu merening ke mua kin iya tak baka bisi meda kaki orang. Au. Gaya penuduk kaki enti tadi benung duduk ba bangku, kaki nya unjur jurus. Baka iya ke gali ba bangku nya. Au. Peda iya Tuan Kibin enda engkebut, enda bejalai. Engka Tuan Kibin nya udah meda utai ke duduk ba bangku nya tang Tuan Lester enda meda, iya mina berati kaki nya aja. Aa lebuh maya. Iya deka mai Tuan Kibin nya ngabas kin dia penda mukai-mukai. Lampu pichit Tuan Kibin tadi wai talu padam. Nya idup di. Sereta meh lampu pichit Tuan Kibin nya padam tadi wai. Nya meh Tuan Kibin nya tadi wai ngalih baru nikal lalu ngeju ke belakang Tuan Lester mai iya mupuk nikal ke belakang kin. Benung seduai ka nikal ke belakang kin bedau nyingkang baru ka mupuk dia meh tak ngenyit pichit Tuan Lester tadi tak idup. Nya meh nya tadi duai laban pichit iya tadi tengah idup tiba tiba nya ngenyit idup dia meh pichit lalu tebeleka ari jari iya. Kebuah pichit nya tebeleka ari jari iya laban iya tekenyit. Pichit nya ngenyit idup satu kedua pichit nya angat asai ke megai bara api. Aaa nya meh Tuan Kibin tadi pan lalu nyingkau pichit Tuan Lester tadi iya pan lalu dulu bejalai ke seduai iya. Tuan Lester tadi lalu nitih entudi ari belakang. Aram jampat tua. Anang ngerenang diri tua ditu pulai ke mua kin baru tua. Tang di ingat lebuh maya tua pulai kin lagi di anang malik ke belakang di. Aku enda nikal mantu di enti di luput malik ke belakang kin lagi. Pia ku Tuan Kibin wai nelai iya lalu nyau bejalai begadai-gadai. Betenggau ngena pichit kibin eh Tuan Lester tadi. Nyadi Tuan Lester tu iran ati wai nama kebuah Tuan Kibin nya tak mai pulai. Bedau datai belakang din seduai nya tadi laban bisi orang belakang din ku ati Tuan uhh Tuan Lester tadi. Nama iya enda mai aku meda orang nya din ku iya. Tang enda ga Tuan Lester tu mayuh tai tanya mayuh tai jaku nyangka nya orang ke ba bangku din udah mati kini mati duduk mati dibunuh orang kini pia ku runding inya tadi. Laban ukai nama laban kala pengalaman baka nya duai. Iya meh seduai iya udah datai ba tengah laman mua rumah nya tadi bedau nya nya bedau terengkah keluar kin agi tengah laman iya dia pernah mukai-mukai. Lampu tengah laman, lampu luar rumah orang nya tadi wai. Tang ngenyit ah idup wai pasang orang. Tuan Kibin enggau Tuan Lester lalu ngetu pejalai. Seraya ke nya tadi pichit Tuan Lester ke pegai Tuan Kibin lalu padam. Udah seduai ngetu tadi dia meh duai iya ninga. Babas ari belakang seduai tadi wai tak baka bisi. Bunyi dirembang orang nitih ke seduai bejalai. Ninga nya pia Tuan Kibe Tuan Lester enti perlu malik ke belakang wai peda iya nadai ga utai. Nya nya iya malik ke mua baru lebuh maya malik ke mua baru iya ingat ke jaku pesan Tuan Kibin tadi anang malik ke belakang. Nya nyulah ingat ke nya tadi tu wai. Iya meda Tuan Kibin bediri ba mua nya. Tak bediri manah enda engkebut. Tuan Kibin nya dipeda iya baka ke tengkering. Juk ke belakang enggai ga nya enggai ga tuan kibin nya bejalai. Juk ke baru enggai ga tuan kibin nya bejalai dipeda iya. Pichit tuan kibin tadi ke idup dua-dua idup tadi tengau iya ke baruh. Jari iya penyu udah labuh ke baruh. Mata iya meda ke mua kin enda nemu nama utai dipeda tuan kibin nya tadi. Tuan Lester tu enda nemu laban iya ti kiruh melit ke belakang tadi tu ai. Dia Tuan Lester lalu nguji meda ke mua kin nama ti ngasuh Tuan Kibin nya. Nya temati kutu tengkering baka kena nemu bejalai agi. Dia iya meda ba muto seduai iya luar tisi jalai nyin bisi dua iti meh pun tiang tinggi wai. Sai mamai baka pun kayu. Siti mua ari sepiak kiba, siti mua ari sepiak kanan. Besai tinggi ke nadai peda ujung iya, puchuk iya. Laban utai ke petan tegayam tu ai. Semina dipeda iya ayas-ayas kena panchar pichit ne tadi enggau kena lampu ke idup ke ngenyit ba mua rumah nya tadi tu ai. Udah nya tadi iya lalu nelai Tuan Kibin. Aram tua Tuan Kibin. Anang degi-degi ditu tua. Nyau tua mansut kediri ari rumah tu. Pia ku Tuan Lester wai. Tuan Kibin perlu nyaut iya. Ii anang ku ai. Nama dina meda, nama di buta, enda meda tai ke mua nyin. Pia ku Tuan Kibin. Au. Ooh. Iya nya tadi nadai nemu utai nya tadi tu wai. Tanya iya. Nai, nama ti peda dih deh, nama ku naring meda utai ku Tuan Lester wai. Tak bedau sempat ke Tuan Kibin nya nyaut tadi wai dinga tak bisi bunyi orang batuk wai. Bunyi nya batuk tadi baka munyi keterubah didinga seduai ba belakang nya tadi. Nya meh seduai iya pengudah ninga munyi orang batuk tadi seduai pan lalu seretai. Tekenyit alu malik ke belakang. Nadai ga seduai meda utai dia semina petang tegayam rumput tinggi babas nya aja. Peninggi rumput enti duai nyuka sebaka peninggi seduai iya nyuka sebela. Tang meh udah ninga munyi batuk enti baru meh seduai Tuan Kibin Tuan Lester ngasai ke bulu betis, bulu pegu, bulu lengan, bulu tubuh. Nyu nyerenggat kembai magang-magang dada asai enda ulih nyintak seput pulai baru. Malik iya baru ke mua dalam ati din. Iya ka ngambi pichit benung dipegai kibin nya tadi. Peda iya kibin agi malik ke belakang. Seduai iya nyu bepeda mua pangan diri. Tang udah nya. Kibin tadi dipeda Tuan Lester. Malik belakang kin peluh tusur wai. Aaa baru ka nyingkau pichit tudah Tuan Lester tadi dia bisi berati ke mua siku orang lelaki tuai ba atas berang Tuan Kibin mua sepiak kanan. Benung malik ngagi Tuan Lester mua nya bejanggut panjai buk panjai tang enda tutup mua. Churak buk tadi enggau kulit mua iya. Au nyau ngeriut tuai idung iya besai amai mulut iya rangap rangap. Au rangap setengah meh tadi enda rangap rangap ambis tuai. Lalu mata petuai nya ngelanit ke atas dipeda iya. Jam maya nya asai ke ngetu. Dada sendat seput enda tesintak ke seput. Mulut rang deka nyerauh nya tekanchin. Pia mega Tuan Kibin meku temati kutu dia wai enda ulih engkebut nama nama mina mata aja pasap pasap iya tadi wai majak nelan liur majak peluh nerusan jari iya getar getar megai pistol enggau megai pichit nya tadi tu wai. Nya meh seduai nyedia tadi wai nyu bela temati kutu. Engka nya Tuan Kibin bisi meda utai belakang nyin. Pia mega Tuan Lester bisi meda utai ari mua nyin. Dia iya meda Tuan Kibin bisi meri segenil ngena mata iya ngasuh Tuan Lester temalik agi mua kanan iya. Laban iya bisi ngasai ke bisi orang bediri mua ari kanan iya. Tang Tuan Lester tu tadi udah dulu meda. Dia meh seduai iya tadi wai sama ngetu enda ulih pejalai tubuh meku temati kutu. Bepeluh meh nya tadi. Sereta peluh seduai iya tama ke dalam mata seduai iya kena pedi seduai. Nya meh seduai baru duai iya engkesap udah nya enchelak baru baru seduai iya nyedar diri. Baru seduai iya enda tengkering enda meku agi baru Tuan Lester nya nadai meda apai tuai ke bediri ba belakang Tuan Kibin nya tadi duai. Pia mega Tuan Kibin nadai meda utai agi ba belakang nyin. Peda enda lama udah nya, Tuan Lester tadi ninga ari pending iya ga munyi seput sintak orang ke di wai ngena idung. Oh udah ninga tadi pala patung lalu lemi. Nyuka teduduk ka sai maya nya tadi duai dalam ati din deka belanda ngelari kediri laban runding iya maya nya. Endang pechaya ke mua orang ke bisi atas berang. Tuan Kibin tadi sigi nya ngachau iya. Udah nya kena kachau bunyi nya tadi tu wai dia meh Tuan Lester wai lemi pala patung iya pan lalu ka rebah wai. Au ka tetungkam meh nya tadi lalu rebah agi Tuan Kibin. Nya meh Tuan Kibin tadi wai lalu nangkap baju iya wai. Au lalu deka dibai iya lari kin keti ne meh nya. Lari ngagi mua kin. Tang enda sempat iya narit tuan tuan Kibin narit tuan Lester tadi tuai dia tuan Lester nya bisi meda. Apai tuai nya bisi bediri ba belakang tuan Lester. Nya maya wai nyu tekenyit tebamba nyu tebeleka deh baju siku nya dipegai iya perlu tetungkam ke belakang kin tuan Lester perlu tetungkam ke mua kia. Aaa lama laban Tuan Lester tadi udah lemi pala patung wai. Laban iya ke dulu dek kachau utai nya, nya meh Tuan Kibin lalu angkat baru ngambi pichit ngambi pistol lalu ngangkat ke aaa Tuan Lester tadi nya perlu madah arap angkat jampat tuah lari kediri tuah sebedau tuah mati ditempa antu nya legi. Pia ku iya wai. Nyadi seduai diatu nyau betukar. Tuan Kibin nya bisi meda lelaki apai tuai ke dipeda Tuan Lester belakang nya tadi ba belakang Tuan Lester diatu. Nyadi Tuan Lester bisi meda kaki tauka tiang dua iti ke peda iya tinggi tadi pun kayu dua iti peda tinggi ba semak motor tadi tuai ukai pun kayu nemu nya kaki. Ki antu wai. Icha. Tinggi antu nya tadi wai. Nya ke dipeda Tuan Lester nyadi antu nya engkenduk. Antu nya engkenduk tadi nya ke petuai nya ke malik diri nya tadi tuai. Nya idup kita icha. Nya ke dipeda Tuan Lester nya lebuh maya antu nya engkenduk dipeda iya ba belakang Tuan Kibin wai icha. Parai laban nya ne wai. Aaa udah nya tadi. Nama kebuah Tuan Lester tu tadi enda terangkat kediri nyu lemi diri wai. Baru iya nemu iya nya bediri udah mindah antu tadi wai diatu iya nya bediri baruh kangkang kaki antu petuai ke tinggi nya tadi wai nya ooh deka dempa iya nya tadi sekali Tuan Lester malik ke atas kin petuai nya benung merening iya ke baruh wai. Benung deh apai tuai nya rangap-rangap mening ke baruh kia deka negam Tuan Lester tadi tu ai laban Tuan Lester nya nyu lemi pela patung enda ulih angkat agi nyuka luput. Dia meh Tuan Lester tadi ambis daya ari mati-mati ka ari idup-idup ka ku iya. Iya tang asai ke baju iya gentun orang ke mua kin sekali iya meda. Tuan Kibin nya tadi wai bejamah amat ngentun iya. Au ngirit keluar kin tadi nya. Bisi ke pengering mimit dikena iya ngangkat ke diri lalu seduai pan lalu nyau ga belawa pansut ke muto kin tadi wai. Datai ba luar din tadi au dia Tuan Lester lalu ninga Tuan Kibin nimbak ke langit kin pistol iya nya tadi. Mayuh wai nadai ngetu-ngetu bisi ngesepuluh kali iya nimbak ke atas kin tadi au. Ngecha ka antu nya lari. Meda nya baka nya, Tuan Lester pan lalu ngachit ka pistol iya bisi sepuluh kali ka nya tadi nunda ngan Tuan Kibin nya. Mua duai iya malik ke bukai, pistol nya sigi kachit ka atas kin. Udah pistol nya kachit ka atas kin tadi, utai nya dia pan lalu sunyi wai. Au nadai utai munyi agi semina asap bakau timbak nya aja. Aaa orang ke mua ari sepiak-sepiak rumah sida nya tu ai perlu begau. Pansut ngesah bunyi utai nya tadi tang orang enda berani wai pansut mina meda ari pagar aja meda bisi seduai polis ba dia tu ai. Seduai iya nadai runding bukai. Tuan Lester deka mai Tuan Kevin ngebu kediri lari. Anang dia agi, ku iya. Tang, Tuan Kibin madah, ngasuh iya nikal duai nikal baru mai seduai sereta nikal ngambi pichit ke tinggal dalam nyin. Iya Tuan Tuan Lester madah anang gagau ke pichit nya awak. Pegila siang hari tua kitu baru asal meh tua idup seput tua selamat, ku iya. Nyau meh seduai tadi nepan muto, nyetat muto lalu ka mupuk. Tang seninjik bendar lebuh duai ka nyetat deka mupuk tadi dia tunga ari simpang nyin tadi duai iya bisi meda lampu ke belik nanda ke polis bantuan iya ke dipinta duai tadi ke MPV tadi pan lalu datai ngam ngam ga tadi lalu parking ba depan seduai iya kia. Seduai nya pansut udah nya tadi baru Kibin enggau Lester tu berati ka utai dalam bilik nyin. Nyu terang ah. Nyi. Nama ke nya tadi petang tegayam nama diatu nyu terang. Udah nya tadi baru Kibin enggau Lester tu berati ke baru laban mua pintu bilik besai nya agi meruan telenga wai. Telenga tadi lalu telenga ke pintu dapur nyin. Tuan Lester bisi meda utai tang iya enda tepansut ke jaku. Apu, nama peda dih tuan? Nama mua tak kesal? Ku Tuan Lester wai. Meda pia tadi Tuan Lester pan lalu bejalai nuju agi iya kia lalu merening nama ti dipeda iya. Nya meh Tuan Lester tu meda jurus ari pintu bilik besai nya ke dapur kin. Meda belakang rumah din tepeda ke siku lelaki ngena baju singlet warna biru bekain sarung weh baka tajung nya. Kira umur iya 60 lebih baka nya meh nya tadi duduk ba bangku plastik warna biru. Dipeda Tuan Lester amai amai pala iya melenggi ke belakang. Rekung iya keterubah tadi dibela eh dipeda baka ke balut ngena plastik laban warna nya baka ka memerah chelum. Enda puas ati tadi. Pinta iya pichit ba dua iku polis ke datai ke dudi tadi tenggau ke amai laban pichit terang duai. Iya ke ngumbai plastik chelum tadi ke ba rekung tadi nemu ke tak iya nya ukai plastik. Pala ke melenggi belakang tin rekung tadi nyu udah pansut darah. Darah nya udah meku nadai darah agi. Rekung iya nya udah kena sayat. Au. Nya nya tadi. Iya nya ke duduk peda peda seduai keterubah tadi kaki nya ngunjur. Reti iya tadi Tuan Kibin tu tadi udah dulu meda. Nya iya mai ki Tuan Lester tu lalu berumban pulai kediri tadi tu ai. Tuan Lester tu enda meda. Nya nya tadi. Au deh pandak kitai jerita, sida iya empat penalu sama pejalai tangkan-tangkan tunda udi tama ke rumah Rekin. Sambil bejalai, sambil bejaga menya tadi bela ngemansutka pistol pangan diri nangi ke bisi nama-nama utai deka nyadi. Pia mega sida iya sambil ngechik-ngechik rumah dia nenggau-nenggau ba luar ba dalam rumah dia. Datai meh sida iya ba belakang rumah nyin tadi. Au. Nya meh sida iya baru meda. Lelaki ke benung duduk ba bangku ne tadi rekung iya mimit meh agi ninggal ke tinggal kulit lagi wai. Au enti kulit nya kira ke sekali deh nyayat putus kulit ne tadi pala lalu begulik labuh ke baruh. Nya ke agi kitang ke kitang tadi laban meka mekang enda putus. Tang rekung iya nang sigi udah putus. Nyadi. Ba kulit rekung iya nyentuk ke dada iya dipeda sida Tuan Lester tu mayuh pantang wai. Au dalam pantang dada nya penuh lalu perut nya kin tadi pantang nya baka style tulisan. Au tulis meh nya tadi tang enda nemu tulis jaku nama tang baka tulis ukir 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 baka nya. Ba baruh bangku alai petuai ke mati ne tadi sida iya bisi tepeda ke siti telefon Nokia lama nya. Dibalut enggau darah. Au udah rangkai lalu pia mega jari sepiak kanan iya tau ukai jari sepiak kiba laki ne tadi agi dipeda ngenggam lungga ti udah bebalut enggau darah ti ngasuh sida iya alit amai ati. Tang nadai siku sida iya berani mansutka jaku tu ai. Baka ni lungga nya agi lekat digenggam iya ba jari sepiak kanan eh sepiak kiba sedangkan iya nya tadi udah mati tu ai. Enda lama udah nya, sida pan lalu ngangau ke minta bantuan ari ambulan. Au agi uhh kati nya alai sida kia laban madah ke bisi mansa siku laki uhh dipadah ke dia udah mati meh nya tadi udah nadai agi. Laban ti nitih ke prosedur sida tu kereja bala polis kereja tu wai taja pan utai nya udah mati au time prosedur sida iya tadi enda tau madah ke nya udah mati tauka bedau mati laban semina dutur aja. Bisi kuasa kena nentuka orang nya mati tauka idup. Nya nya tadi. Takah 20 minit ambulans pan lalu datai. Au. Bisi enam iku bala sida nya tadi. Au bala medik tadi datai ngesah ke laki nya nang udah mati lebih ari lapan jam laban darah ba rekung tadi udah rangkai magang-magang. Ari urat rekung tadi pan nadai agi pansut. Reti nya tadi laki nya udah mati ngelui ari lapan jam. Enti iya agi baru mati agi bisi pansut darah nya ari urat nya tadi duai nya nemu kita. Tu pama urat nya nyu nadai nyu abis darah pansut reti iya, iya udah mati lebih ari lapan jam. Baka nya ke nya tadi. Aaa bala dutur, bala sida forensik au kiruh enda bambi ke gambar apan nama semua nya tadi. Udah nya aaa bangkai ne tadi pan lalu dibai tang enda tau bai ngena ambulans ga nya ga sebengkah tadi laban nitih ke prosedur baru. Sida enda tau mai bangkai ba ambulans, bangkai nya tadi pan lalu dibai ngena Trak polis. Lori polis empu nan sigi khas kena mai bangkai nyempu duai au agi forensik sepital kin laban orang ka bedah siasat iya. Nama sida pan lalu mulai kediri. Semua api dalam rumah nya pan lalu dipadam ka magang-magang. Udah jam pukul 12 setengah malam au Tuan Kibin Tuan Lester tembu gawa lalu pulai beganti enggau orang bukai. Tiga hari takah udah nya lusa menya. Baru bisi pegawai Seraya madah ngasuh seduai iya, Tuan Kibin Tuan Lester, mansang agi bahagian forensik kin ngiga statement nanya ka pasal kes bangkai mayat ke mati nya tadi nyelidik nya ari A sampai Z baka ni situasi semua utai nya. Baka nya nya tadi datai seduai iya kin baru sida dutur forensik nya madah ke seduai iya. Nyadi bangkai laki nya udah mati dikira-kira seraya mati tengah hari. Lungga dipegai laki malam nya iya nya salah siti lungga ti dikena iya nyayat rekung iya empu. Au nya idup ti. Udah nya enggau sida iya mega ahli forensik mega ulih nemu sapa lelaki nya. Lelaki nya disahkan salah siku. Bus pengganas bansa Suluk ti suah ngancham tauka nyerang nyeregau menua Sabah suba ari Malaysia laban agi pechaya ke Sabah nyempu sida iya. Au laban ke bansa keti menya laban iya nya tadi salah siku pengganas tauka bus bansa Suluk tadi ditemu mati au tang sida iya nangi ke enggai ke pemati bus nya ditemu bansa Suluk ari sepek nyin nangi ke sida iya bebalas duai. Emm pengujung sekali baru Tuan Lester nanya ke bekaul enggau telipon ke temu baruh bangku ne tadi. Telipon nya mega dikena nelipon uhh balai polis malam nya pukul semilan setengah malam laban nama laban forensik ngechek dalam telipon nya. Ba dalam telipon nya bisi ayan ba call log nya tadi duai telipon nya telipon ngagai balai polis kena ke semilan setengah malam. Nya sapa ke telipon nya ti wai sedangkan inya udah mati tengah hari. Nya jari nya tadi agi ngenggam lungga. Wee je aku enda ke nemu bedaya baka nya. Duai iya. Temati ku tuai, Tuan Lester nadai munyi. Tuan Kibin jauh agi mina bekerendut dada ninga utai ke penerang ari forensik nya tadi. Nyadi kisah nya suba udah diaum sida iya balai polis enda tau dipadah kini-kini enda tau diayan ke ba surat khabar, ba TV, ba radio enggau ba media sosial. Au laban nama? Laban nangi ke bansa suluk nyin ringat. Bedendam lalu deka bebalas. Baka nya nya tadi dirahsiakan orang. Nyadi ba Tuan Lester tu tadi semua utai nya endang agi nyadi tanda tanya ba dalam ati iya din. Siti aja ti ngasuh iya alit ati. Sapa orang ke telipon minta bantuan polis datai ke rumah iya malam nya kena pukul semilan setengah malam. Nya, lalu baka ni jari kiba laki nya malam nya agi ngenggam lungga nya enggau rat amai-amai nyayat rekung iya empu. Nya. Utai tu nyadi suba maya taun sida pengkanas suluk nya ti benung begau. Au laban udah alah belaban enggau polis dadu Malaysia belahat Datu enggau Semporna suba tu wai. Laki ti mati nya ukai diau ba rumah alai mati nya wai tang laban dititihka hasil laporan forensik datai ari nyasat ke lokasi kejadian sehari pengudah mayat nya mati ditemu sehari adu wai. Rumah nya kusung lama udah nadai orang diau dia dalam kandang sebulan lebih ke udah. Chap jari laki ke mati nya tadi. Semina bisi ditemu ba tumbul pintu depan rumah, tumbul pintu jamban enggau pala paip jamban. Nya aja bisi ditemu. Reti iya nya tadi, iya nya belalai ba dalam rumah nya enda sempat ngelarika diri pulai ke menua Pilipin tauka pulai ke menua Sulu kin pengudah sida iya alah suba engka iya tinggal duai. Baka nya ka nya tadi duai cu bahaya amai. Padi tau munuh bala orang bukai dia nya wai. Engka iya nya nyau nadai daya agi meh nya tadi nya meh iya mutus ati lalu deka munuh diri. Nya che ii che. Enda berasai nya cherita kitai nyuka sejam nya. Rindu ga kadang-kadang ti kitai ninga pengawa bala sida polis tu enda wai. Merunda kiya merunda kitu mayuh tai temu mayuh tai ditemu dipeda meh nya tadi tang meh nya meh tadi bisi ke ngerindu ke ati bisi ngenakut ke ati meh utai nya tadi tu ai. Tang taja pia au Tuan Lester tu tadi iya anang sigi mayuh cherita deka dikongsi enggau kitai manah amai ke Tuan Lester tu tadi tu ai. Taja nya maya iya bekereja nya mega maya iya mending ke che macam-macam cherita ba channel Pengau Libau iya pen lalu bisi nyempat kediri. Maya lepa ngarang cherita dikunsi enggau kitai. Terima kasih agi nuan Tuan Lester. Nyadi bala peninga semua nya enda berasai silik cherita kitai ditusi ka aku ambis ari pun nyentuk ke pengujung iya nemu kita tadi ne wai. Kenya iya pengujung iya tadi. Aaa aku enggai ngemanjai ka agi laban jam kitai tudah jauh amai kujung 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 gin. Terima kasih. Ngagai bala kita ke udah mending cherita tu nyentuk ke ambis tu wai ui ka seseram ne wai. Anang ninga siang kita eh anang ninga malam ti kita ke buyan nya uji ninga siang nya. Lengka aku naka tu dulu kenang kitai sekali tu ila kitai begulai betemu baru ba cherita ti deka datai. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua lalu support this channel sigat semat selalu. Bye bye.